Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Aphlc NGO long kaching beduntang songjapi aitani timungpi lapen kaliani tisopi Puthot Aphlc je aikathara long Kevangthu. Tere chiklo ni phai Thong kep ningkan suri hinira inquira porni Thon City constituency ni marli banghini Aphlc NGO James Han Selong kaching beduntang pinang an arni api pini Puthot je aikathar ke Japon Aphlc long Puthot Kevangthu. Kopia potsi Aphlc NGO pen che o Tekangsi Puthot je aikathar ke Japon Aphlc long Kevangthu nangkok alam the pherang ke amai ingnisi angton alam the che thanpo pherang ke amai long ka che thanpon Aphlc NGO hello ahok Ahem prek Kevangthu tumlopu kamathadun kedokok ajoksi malom so ako let dun detsi James Hanse ke Japon Aphlc NGO along jing bedun lo seta ang ton pen lang dun peme tarlip dun peme si ahok pet Ahem prek ke hangatum kali lapen Aphlc NGO ke BJP aparty aphansi kam ke claim pichot lapen ko PPC ke claim ponchima lake BJP a direction ateng pen ansi claim ponchot Lasi nonilitum chini pamelo amatsi ahok pet Ahem prek ke hangji lake je aikathar ke Japon a Aphlc helopu chichini thu pemesi Puthot Kevangthu lopu si pherang ke amai che phapen klardak pen lamthe che paklang pot tangte sangpi banghini Puthot Aphlc along Kevangthu aputhak kachethanpon alam angton pen arjuponik sinang. News Text Report, Karbi Anglong News Channel. NGO Aphlc pen puwang det alang oputha alang oputha sini bikin cekan jitu. Kasi ahok lo hindi tu NGO Aphlc pu sengda rapi NGO ulote isi akam jam son duduk. Sini li tu matha lo non lom ke crisis apa kasi ison soni akam 2 minit sini li tu dikidun. Bon sitame haladak dunda rapi si nilitum chini jen labangso akam ke NGO boleh just name shake chok akam tawe aja tawe haladak dun pensi nilitum ke chini je lake just alang nitum motif ke la ilitum kecing honaya sar jai kathar awards ke thagun dia pha la penampar thang takali la chot la sili tu chini ke son lo aja da mai meeting le claim sita anigang same import le ala da la sila son ke kalider nang jima ko la pen hemprek alam tum ninjera sita me hemprek ko bang ke ahok ke ili tu majai sal si ban thek di alang ili tu me just alang chot munit thang ke pamang dua kam si alang ili tu ke claim tangka paisa aputha ke kanang jibon athe aki mia NGO jongsi men ke seng pulote na pensi finance kitlang ji na pensi finance anang litum long ji NGO pulote isi fan ke du sita men na fan ke nang lili NGO pulote komasi finance dun ji lake CM sir se finance dun ko lasi is theta na meeting yo si ilitum ilitum ka barim dam julate ma sita me non chibang thulo sita me ilitum ta penang an meeting ke bipon sita me ko an si finance dam ji ma la so a finance kan si dami ma ilitum chini pa me alang litum ke penang an thedung meeting si alang litum bilo sita me la an meeting ke thedung bilo bulate tangkal penang an nji te tangka na pensi rama labang ke ili tu chini pamil lasi lake rada tengke lunang ne nang hudunang ne lake ahok je halake just name section Aphlc NGO Aphlc ke non upcoming election of han ke thak dun ji han kembali ma apret tunggalang duji dola lasi nili tu na pinyang ke bahini bela lasi na kilang jilang ansu sedulu
seni silang ding tu lang la jam hasi NGO tu bangke yang kira men pen dah na pa dalam tangkat tu ini ni tu tangka ki hong puke pudame athe alang li ki puke ni lipanse opportunist pusina itu sida opportunist pulere alang thang pudame te kidam tang ini non festival kidam tang alam ke ulai na kok jo kidam tang festival arui nili men nami tung tak long ko alis long doji je nili men ta hadak dulu jong si hala dak jong si dudun lu ulo tante dak pen council pen ya fan dulu kelima kelang ke di sita la so fan bang la so fan ta long le la so in angisi hajara si 500 sita men ni long le dak 200 dit dak ku dan gani sita men la so finance abang ke alang di bang kadde ko bi tum hala dak do tum an bang ke bang mongwe jongpi alang li ki hai bang po alang li tangka dam po bang konvenal po ame thang chipire bre ame thang tum chipire bre ma hala kam chiklem bre hala tum mangke apo ilio farman sitame bilu sitame paisa bang ke nang lili kili dam ke alang ko ke long sitame ili phanang ke khan bang ke nili tum ke non si chini lang non si nang li tum ke amena ki misi kilang po nili tum ke chini ne dadu alang li kening ji sita alang li nang chi than ver alang 1986 puni laso ningkan kan se alang li ke chesong abang fu bisiku alang li hoso aningkan yang se ke chesong abang fu ko te tang te laso niyo laso rules alang li chini ne deji ma lasi ladak penta siam sarhanta ni li tipu gantung je corruption ta ladak se ladak ta pinang ang tangka ke ini lu lasi tangka thak bangke aho alang ditung son ke TV ne meeting mai hanta alang ditung hang tangka hang dampo lapen lempo lapita hailum ne stame halan bangke kelang lo stame la bangke aho lu je festival rui stame alang ditung tax maka pengen kan bukan long dapat abang video malam koma bukan long dapat abang abang pu ke la kini lo presiden secretary po presiden secretary lapen nili lada NGO Aphlc long kidu na hut alang nitung latang dia pen forum ta seng lang so forum ta seng lang husita me nili men hala dag bidun finance committee pulong nili men bidun te finance committee long jong semen bidun kulete tangka kona pensi mama kona pensi dhamma la bang chini intung do sita me la bang ke chini long le delo la si lang tum kona na pentong tang kan ba mang ne la bang chini long le delo la si jong si finance committee long jong si amen jong sinang bidun kulete la so ta chini kinangsa si alang litung NGO Aphlc ko alang litung ahen halapu tika na talang litung pia sengdam lo lapen jitu center ta center mane constituency ta sengdam lo alang litung tipo hala so talang litung ke sengdam ho same alang litung BJP amone thos alang litung ka sengdam hala dakta Aphlc tumke jitu alang li tongan ke meeting ke dolong kali areng se ke so alang le tumke jen sam se pitoti so tumke lake nili tum hala dak la so ni kona si dolo nili tumke mane ekdom chini pakka la so de penta ako alang li tongan ke nane jitu nala ekta gaw ke kona mi yang tewan hala tika na lo Jadi lalang litum long ni ne long tham ne lang litum seng dam lo. Lapun nata lang litum seng dam lo. Bon sita me hala dak sta me alang litum aning ke ceparong pi. Bon sita lang litum mo pen alang li baido ninge lo kona pensi tangka ke finance lo ke alang litum ke CMC finance lo alang litum han ke CMC poisa pidon po la so la ni litum Aphlc barim do. Alang litum ke laso pensi alang litum ke claim ipo pangta ipo alang litum ning mathal tangka ke laso abarim Aphlc si mane non abarim sar jai kathar alang li
ki claim ki dam ki me ong apu thak selang le tom monit thak dun phun po alang li long bang monit pa vedet po abarim bang lo po alang li tom aphan ke thak dun phun po pon la po la so pharman ta lang le tom ke tangka ka lang le tom ke cm lo ke finance ka lang tom ke finance er lo tangte nili tom ke hai tangka ta nili tom ke chini dun de nili tom ka arju dun ta long le la se jem han se pitol tiso bang ke nili tom haladak jitu alang li tom ke claim akam nili tom ning dog de alang li tum kopi po sining dog de lo plante alang li tum ge claim po mo pen tani li ning ge lo alang li tum ge jitu pini meeting dam po tika tami nok tami alang li tum meeting dam po dam se tang ko ha cm no sa report ke le dam ati la kalang tu bjp lo la sinili tum chini pe me la ke bjp tum do nang ni la ke sa jai ka thara phan la pen ra ra phan kapamang huji phansi alang li tum ge ke claim aposi tum ge do nang ni la ke tum ge cheroi na po nili tumke tangka phanok le ala hala dak enjoy PSLC long nili tumke kedam tagali lapen tangka ta nili tum chang he tangka ta nili tumke chode man me nili tumke pelo la bangke lasi jem sanse pitor tiso bangke nili tum abari na chiroi popo aju long bensi alang tumke loge tiket en e balang le tumke media bangjo lage bat tum tamang hunang ne lake seng tang PSLC not bahini sitame alang litu lake manghunang ne laka hok pet tiket ke NG la pen rataphan ke lana ji rataphan kisung ke boy kadok ka ve pen ke japon ke ili tong kaching hon sar jai ka thar hello lake nili hen men se ekdom ningje tak nili dhon suri aprang ke PSLC long nili President lo bon sitame ingdeng si nili tum ahok pet enjoy PSLC long ahok pet hem trek iwan jima pasi nili bang ceterek pet lasi nangko non cebang chulo lasi nili hen ban kaning je jike alang li tuma phan sitame lanchon lanwer Jorkindeng Police Station ke parlo lang sumipi nong wan arong amikar Thong Teron Ahem mi chupide. La Khasar Kep Amring Constituency Jorkindeng Police Station ke parlo lang sumipi nong wan arong amikar Thong Teron Ahem Merok ami mi ke chupi penajok Thong Teron Ahem anta mi chupi pondedlo. Non malom ningkreng kekreng thektik apora hu tomon mate mongve sitame ahir kangtang pikpenajok ing namajo meke chopen baha kilang noajok lang sumipi arong amikar Thong Teron Ahem me kecho pasampri pidanglo lasi Thong Teron atum nonamat kedoadim anta avipinlo lapen osumar admission atangka hem sok sang kadukave suri phokep sose na hokpon lupusi nang chithandu lapen local MSc sangpi rina terangpi lapen Dr. Tuliram rong hanga phan sitami kerap chuhangpo mukoilum penang kiloberta ko helet milik report Karbi Anglong News Channel karing para circuit ini sandelo lagi langsung pin number 1 lo kuson ne men ke Thong Teron lo kuson ne ko pai galang no se kuson ini sander ni bi kri ni reng Singapore Merok me kuson angsong men arti home son nangku kota hai silada bi kri ni ko sa Ahem me Chodet lo kasi kecering rila lo local em rina terang pi labjing pen sa Ahem no mri pen asap ning mening do pen oi rapo sante brini pen chuning rilo pen jirendeng town chairman BLC chairman hai tum samela dak wang pen dak Teron Thong Teron Ahem long nang homri pen akerap nang pisante pusine lehen pen rang le tum phan chuning rilo Thong Ahem ke phelang Ahem tema kita jusai si bulo ani hem la thom me Chodet lo an Merok me sinang chulo sita Merok me sita ne lila hem ben cheng phai chen lo si ha char ben si kuson lo ne ame hi ben si me nang Chodet lo ne li la si non nang li tum kirap ne ki theji ma pu jirin deng a ki the gi ding tum emcm tum nang li tum
lah tumpan sinang tuning rilo ko sama nang litum nang rap ji sita nang rap res kalaan vet lah ni likini ye thek นางลิเมนก็สั่นเราจะทันอีกทีมา ne limen thong teron ดักอาเฮมถูกอีกแล้วมา la lo ดัก bang pho bang tro นางลีดลาดักอาเฮมถูกแล้วละเสร็จละบางส่วนเฮมมีแค่ชัวลองกูปีเปียฮอร์โมนฮอกโดนหลบเปียรีเป็นเจงลก ar thek ta kontel pho ba ke pi ba pho ba ke dulo pho lo anamat ke pinda bani iban rai beng ngi sa me chudet lo เปียรีตังค่าปอยซ่ากัดก็เว tangka poisa ta mo to laan po suri phoke bak le rok bo usmar panet mison di poisa pangrum lo an ta me chudet lo ซอกสร้างทั้งดาปีในเกษาดูลังมา sok sang ta dula คดีเกจูปอนเทลมาแต่เกจูปอนเปียดูลัง chu thai lo ve lo thang da long le lo la senelehin penta nang lichuning ridunye ke bolosar agi thegi ding bate karbiang long agi thegi ding tumta nang sharap dun tha puse alang li phanchuning ripidun losar Merok kami si wang lo la ati hom lo ne karlia ta lo ne mi wan dat lo sar nung lo nang hudang lo mat mi chudet lo an kan luk son na bang sok bang morning koi ai sab du ji penala tangka bang ko sumar tum ala ko son lo et mison ya poisa kado we suri phoke batangka ke du ji ลาบางส่วนนอนเฮมมีแค่จูปิดาเฮมเผื่อเมียนก็สั่นเราเป็นอาเฮมเมียนก็สั่นเราทันคนอีกเด็ด bang suwa hemamen ke dage hange Teron parai pu seta lang limen bangge ก็สั่นฮะ Thong Teron dak kadu be suri phokke tangka ke na hok dun lo pa pen hala artek ta kontel pot so bange mi chupon dar lo lang tum ka chu yore artek bang se mi chupon dar lo Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me